Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Cylchoedd, cymwysiadau. I ddechrau, edrychwn ni ar gylchoedd a llinellau. Y tangiad yn gyntaf, darganfyddwch hafaliad y tangiad i'r cylch x sgwar plus y sgwar plus 4x minus 8y minus 5 yn haflu 0 gyda'r pwynt minus 5, 8. Felly, darganfod graddiant y radiws i'r pwynt yn gyntaf. Felly, mae cylch dyn ni am y pwynt ar y cylch. Felly, cwblhau'r sgwar ar hafaliad y cylch. Felly'r x sgwar plus y 4x yn mynd i roi ni x plus 2 wedi sgwario minus y term ola o'r braced, sef 2 wedi sgwario. Hwna wedi llosi mas yn mynd i roi x sgwar plus 4x. Ar gyfer yr cwblhau'r sgwar ar gyfer yr mae sgwar minus 8y yn rhoi minus 4 i gyd i sgwario minus y term ola, sef y 4 di sgwario. A hefyd mae minus 5 dyn ni yn haflu 0. Felly mae'r canol yn mynd i fod y pwynt x plus 2 sydd gyda ni fyna, felly mae x yn hafal i minus 2 a mae yn hafal i 4 ar gyfer canol y cylch. Felly mae gyda ni'r canol a mae gyda ni'r pwynt, felly gallwn ni weithio yma beth yw graddiant rhwng y canol a'r pwynt, hynny yw y radiws i'r pwynt. Felly y graddiant yw'r gwahaniaeth yn rhannu'r gwahaniaeth yn x. Felly 8 minus 4 rhannu dy minus 5 minus minus 2 sy'n rhoi i ni minus 4 dros 3. A wedyn y graddiant y tangiad byddai'n perpendicular i hwnna. Felly mae graddiant y radiws llosi graddiant y tangiad yn haflu minus 1. Felly mae graddiant y tangiad yn mynd i fod minus 1 dros minus 4 dros 3. Felly troi hwnna pen i weired, llosi top y gwylod y 3, a mae'r minus minus yn canslo, felly mae graddiant y tangiad nawr yn 3/4. Ni angen hafaliad y tangiad, felly wneud breslin fach, mae canol yn minus 2, 4. Mae'r pwynt yn minus 5, 8. Felly dyna'r cylch yma yn rhywle. Mae'r tangiad felly yn mynd i fynd yng nghyfeiriad N. Ni angen hafaliad y tangiad. Felly darganfod hafaliad y tangiad sy'n nesaf defnyddio'r fformwl bach sydd gyda ni, a gwahaniaeth yn yn haflu m, llosi'r gwahaniaeth yn x, ac x cyffredinol yw'n pwynt cyffredinol ni ar y tangiad. Felly minus yr 8 ar gyfer y pwynt, yn hafal i m, sef graddiant y tangiad, x minus y minus 5 ar gyfer y pwynt, sy'n rhoi i ni llosi dy 4, a mae gyda ni 4 minus 32 yn haflu 3x plus wedyn 15. Felly casglu termau gyd i'n ochr, felly 3x minus 4 plus 47 yn haflu 0. Mae hwnna'n hafaliad llinell, neu os ych chi angen fel yn haflu, bydd angen aildrefnu, felly yn haflu 3/4x plus 15 dros 4 plus yr 8 o'r ochr draw yn rhoi ni yn haflu 3/4x, felly graddiant yn 3/4x, a ni'n mynd trwy pwynt 47 dros 4 sy bron yn 12. So mae yna'n edrych yn weddol cyfartal, 12 yma. Mae'n bwysig gwneud braslun i chi gael gwybod bod eich atebion chi'n gwneud sens. Llinell yn croesi'r cylch. Ni wedi cael llinell yn cyffwrdd y cylch, y tangiad, gen i linell yn croesi'r cylch nawr. Darganfyddwch cyfeisir yna'r pwyntiau lle mae'r linell yn haflu x plus 5 yn croes dorri'r cylch x sgwar plus y sgwar plus 6x minus 4y
minus 5 yn haflu 0. Felly mae gyda ni nawr hafaliadau cydamserol. Mae'r linell yn mynd i groesi'r cylch ddwy o weithiau, felly gallwn ni amnewid hafaliad y linell i fewn i'r hafaliad y cylch. Yn haflu gyda ni, felly ni'n gallu amnewid am Felly x sgwar plus x plus 5 wedi sgwario, plus 6x minus 4, x plus 5 minus 5 yn haflu 0. Felly, tacluso hwnna, felly mae x sgwar dyn ni, x plus 5 wedi sgwario yn rhoi x sgwar plus 2 waith y canol, 10x, plus yr ola wedi sgwario 25, plus 6x minus 4x minus 20 a minus 5 ar y diwedd yn haflu 0. Tacluso, felly 2x sgwar gyda ni, mae 10x plus 6x minus 4x yn rhoi 12x dyn ni, a wedyn mae rhifau 25 minus 20 minus 5 yn rhoi 0 i ni ar gyfer y rhif sy'n haflu 0. Felly dos dim casonyn yn y quadratig yma, a fi'n gallu rhannu hefyd gyda 2, felly mae gyda fi x sgwar plus 6x yn hawlu 0. Factorio hwnna, x gyda ni, a x plus 6 wedi llosi i wneud y term blaenorol. Felly ni'n gallu gweld bod naill ai x yn 0 neu x yn hawlu minus 6. Ni angen cyfesurynau, felly mae angen dod o hyd i'r Felly mae yn haflu, gallwch chi gosod yn ôl mewn i'r un cymleth, a mae'r hawsach ddod fe mewn i'r un rhwydd, yr un llinol. Felly yn haflu x plus 5, felly ar gyfer 0, mae 0 plus 5 yn 5, felly cyfesu'r un cyntaf yw 0, 5. A'r ail un, x yn minus 6 plus 5 yn minus 1. Felly minus 6 minus 1 yw'r pwynt arall. Felly byddwch chi angen creu y breslin hwn i weld i wneud siŵr bod e'n gywir, ond bydd angen chi wedyn dod o hyd i'r canol a'r radiws. Fel wedys i mewn syniad 2 freslunio'r datrysiadau. Ar gyfer y cwestiwn yma, byddai angen darganfod y canol a'r radiws am y cylch yn gyntaf. Ni wedi defnyddio y rhaglen GeoGebra i greu'r llun yma, a chi'n gallu gweld bod hwn yn ddiameter i'r cylch. Felly dyna'r 0,5 a dyna'r minus 6 minus 1, fel bod chi'n gallu gweld bod e'n edrych yn synhwyrol. Profi bod llinell yn dangiad i'r cylch. Profwch fod y linell x, 4x minus 3y yn haflu 33 yn dangiad i'r cylch x sgwar plus y sgwar minus 10x minus 8y plus 16 yn haflu 0. Felly darganfyddwch cyfesurna'r pwynt lle mae'r tangiad a'r cylch yn cwrdd. Felly 2 ran i'r cwestiwn yma. Am newid hafaliad y llinell i fewn i hafaliad y cylch, ni angen gwybod le mae'r linell yma yn cyffwrdd â'r cylch. Cyffwrdd mewn un man. Ond gan bod y linell mewn ffurf 4x minus 3y yn haflu 33, mae angen i ni ddod o hyd i yn haflu fel bod ni'n gallu amnewid yn daclus. Felly 3y yn mynd i fod yn 4x minus 33, rannu dy 3, i mi yn haflu 4 dros 3x minus 11. Felly gosod hwnna ym mhob man lle mae yn hafaliad y cylch, felly x sgwar plus 4 dros 3x minus 11 wedi sgwario, minus y 10x, minus 8 lluosyd 4 dros 3x minus 11 plus yr 16 yn haflu 0. Tacluso hwn, felly mae x di sgwario gyda ni'n gynta, sgwario'r bracet yma, sgwario'r cynta, ni'n cael 16 dros 9, x di sgwario, 2 waith y canol, felly 8 lluos 11, 88 dros 3x, a wedyn
minus 11 disgwyrio yn plus 121. Minus y 2x, minus 8 lluosir bracet, felly minus 32 dros 3x plus wedyn 88 plus yr 16 yn haflu 0. Casglu termau. Lluosi gyda 9 yn gyntaf y gwar y ffracsiynau yma. Felly 9x sgwar plus 16x, 3 o'r rhain minus 264x, 9 o'r rhain, 1089, 9 o'r rhain minus 90x, 3 o'r rhain minus 96x, 9 o'r rhain 792 a 9 o'r rhain 144. Nawr casglu termau, 25x sgwar, ar gyfer x mae minus 264 minus 90 minus 96 yn rhoi minus 450x. Ar gyfer y rhifau, mae gyda ni 1089 plus 792 plus 144 yn rhoi 2025. Nawr os sylwch chi fyna, mae hwn yn edrych yn gymleth, ond mae 25 yn rhannu mewn i bob un o'r rhain. Mae 50 ar diwedd hwn, mae 25 ar diwedd hwn. Felly gallwn ni rhannu dy 25 a ni'n mynd i gael x sgwar minus 18x plus 81 yn haflu 0. Mae hwn yn edrych yn gwell. A os sylwch chi, mae hwn yn x minus 9 wedi sgwario. 81 yn minus 9 di sgwario a minus 9 dwy waith y canol yn minus 18x. Felly mae gyda ni bracet wedi sgwario yn haflu 0. Gan mai ond un datrysiad sy'n yma, dim ond un pwynt croesdoriad sydd i'r llinell a'r cylch. Felly mae'r llinell yn dangiad i'r cylch. Darganfod cyfesurin arall am y pwynt, wel mae x yn mynd i fod yn haflu 9 yma, sy'n gwneud hwnna'n 0. Felly x yn haflu 9 yn golygu bod, gosod hwnna nôl yn yr hafariad gwreiddiol, felly 4 lluosi 9 minus 3y yn haflu 33. Minus 3y gyda ni yn haflu 33 minus a 36. Felly minus 3 dyn ni ar ochr dde, felly y yn haflu 1. Felly mae nhw'n croesdori, symbol am croesdoriad yw hwnna, yn y pwynt lle mae x yn 9 ac y yn 1. Felly mae yn tangiad, ond ni wedi profi bod e'n cwrdd yn un lle, un ateb, a dyna'r cyfesurennau. So chi angen greu darlun, braslun, bydde fe werth i chi wneud hynny. Os oes gyda ni ddau gylch, a ni angen gwybod os yw nhw'n croesdori i gilydd, sut gallwn ni ddweud os yw cylchoedd yn croesdori heb eu llunio'n gyntaf? Wel, gallwn ddychmygu'r cylchoedd yn agosáu at ei gilydd. Sefyllfa cyntaf yw bod y ddau gylch heb ddod yn agos at ei gilydd eto, felly does dim croesdoriad. Felly y pellter rhwng canol A a canol B, yn mynd i fod yn fwy pellter i'r ddau linell y modulus yna, yn fwy na swm y ddau radiws, y radiws A plus radiws B, yn mynd i fod yn llai na'r pellter rhwng y ddau canol. Os nhw'n cyffwrdd â'i gilydd, mae canol A i canol B, y pellter yna, yn mynd i fod yn hafal i swm y ddau radiws. Un pwynt croesdoriad y symbol yna. Maen nhw'n cyffwrdd yn allanol yn y sefyllfa yma. Felly mae'r pellter rhwng y canol yn hafal i swm y ddau radiws. Os nhw'n croesdori mewn 2 bwynt, nawr bydd y pellter rhwng y ddau ganol yn llai na swm y ddau radiws. Bydd y ddau radiws yn fwy na y pellter rhwng y ddau ganol, os nhw'n croesdori mewn 2 bwynt. Ond, hefyd, os tynnwch chi'r radiws B, tynnwch chi'r radiws A allan o'r radiws B, wedi dibynnu p'un o'r llia,
bydd y pellter rhwng y ddau canol yn fwy na yr gwahaniaeth rhwng y ddau radiws. Ac y sefyllfa yna, chi'n gallu gweld bod y pellter rhwng y canol hefyd yn fwy na RB minus RA. Felly tynnu'r ddau radiws, ni'n dal yn llai na'r pellter rhwng y ddau ganol yn y sefyllfa yna. Sefyllfa yma, bod yr swm y ddau radiws yn hafel i'r pellter, mae'r gwahaniaeth rhwng y ddau radiws ddim yn mynd i fod yn llai wedyn na'r pellter rhwng y ddau canol. Felly dyma'r tri sefyllfa cynta. Os nhw'n cwrdd yn fewnol, maen nhw'n croesdori yn un pwynt yn fewnol, nhw'n cyffwrdd ei gilydd yma. Nawr, bydd y pellter, ni'n mynd y gwyrdd nawr, felly ni'n trafod y gwahaniaeth rhwng y ddau radiws. RB yw'r un o'r canol cylch B i'r ochr minus yr A yn mynd i fod yn hafal i nawr y pellter rhwng y ddau canol. Felly dyna'r ddau canol, dyna yr A, dyna yr B, felly maen nhw'n mynd i fod yn hafal. Ond, os edrychwn ni ar y coch, ni nawr y pellter rhwng y ddau canol yn llai na swm y radiusau. Os ydyn nhw'n ddim yn cyffwrdd, a mae'r un cylch mawr tu allan i'r cylch bach, mae'r pellter rhwng y ddau ganol yn llai na y pellter rhwng yr gwahaniaeth rhwng y ddau radiws. Felly RB yw'r pellter yna, yr A yw'r pellter yna. Nawr, mae'r pellter rhwng y ddau ganol yn llai na y gwahaniaeth rhwng yr ddau radiws. Ac wrth gwrs mae hefyd y pellter rhwng y ddau ganol yn llai na swm. Felly'r coch yw'r swm yn y radiasau, a'r gwyrdd yw'r gwahaniaeth yn y radiasau, dibynnu ar p'un yw'r fwyaf a p'un yw'r lleiaf. Enghraifft. Mae'r ddau gylch yma yn cyffwrdd â'i gilydd, felly cyffwrdd tu fas neu cyffwrdd tu fewn. Darganfyddwch gwerthaeth posibl am B. Felly mae x minus 2 di sgwario plus y minus b di sgwario yn haflu 9. A wedyn mae dau gylch dyn ni, x sgwar plus y sgwar plus 4x yn haflu 0 gyda ni hefyd. Felly ar gyfer y cylchoedd i gyffwrdd, ni methu wneud hafaliadau cydymserol dy rhain, maen nhw rhy gymleth. Felly ar gyfer un cylchoedd gyffwrdd, ydym angen bod y pellter rhwng y ddau ganol yn hafelu yr swm y radiws neu gwahaniaeth rhwng y radiws yn hafelu, nid yn fwy na nac yn llai na. Felly cyntaf i gyd mae angen dod o hyd i'r canol a'r radiws ar gyfer y ddau gylch. Felly'r un gyntaf yn A, galwon ni fe, yn mynd i fod yn canol, yn mynd i fod yn 2 a B. A radiws yn mynd i fod yn, mae hwnna'n 9, sef y radiws i sgwario, radiws yn 3. Ar gyfer B, mae angen cwblhau'r sgwar, felly dim ond yr x sy gyda ni, felly x plus 2 di sgwario minus y term ola, sef 2 di sgwario, a mae plus y sgwar gyda ni. Allwch chi ddychmygu hwnna fel y minus 0, os chi am. Felly mae y plus 2 di sgwario, plus y di sgwario, mynd ar 4, minus 4 draw, ado 4 ar ochr draw. Felly mae canol hwn yn minus 2, 0, a radiws yn 2. Felly mae'r ddau radiws dyn ni ar ddau canol. Felly ni'n mynd i greu nawr y pellter rhwng y ddau canol. Felly y ddau canol yw 2b a minus 2, 0. A dyna'r fformula ar gyfer pellter rhwng 2 bwynt. Felly ail isradd, 2 minus 2 di sgwario plus b minus y 0 wedi sgwario. A ni'n cael 4 di sgwario 16 plus b di sgwario. Cyfrifo y swm y ddau radiws a gwahaniaeth rhwng y ddau radiws. Felly, swm y ddau radiws yw 5, 3 a 2 dyn ni yn 5, a gwahaniaeth rhwng y ddau radiws yw 3 minus 2 sef 1.
Felly, darganfod datrysiadau ar gyfer B. Wel nawr, mae'r pellter ni rhwng y ddau yn mynd i fod yn ail isradd 16 plus rhywbeth arall sy'n positif, felly mae fe'n gorfod fod yn fwy na 4. Felly mae'n methu bod yn 1. Felly ni'n mynd i osod CA i CB yn RA plus RB. Maen nhw'n mynd i fod yn cwrdd yn y llanol. Felly, ail isradd 16 plus B sgwar yn hafel i 5. Swm y ddau radios. Sgwar ar ddau ochr, felly 16 plus B sgwar yn hafel i 25. B sgwar, mynd a tynnu'r 16 o ddau ochr. B sgwar yn mynd i fod 9. B yn mynd i fod yn plus neu minus 3. Gwerthoedd possible. Cofiwch y plus neu minus. Felly dyna ni yn ateb ni am B. Caesiwch lunio'r datrysiad yma a neu edrych arno ar GeoGebra. Mae GeoGebra yn raglen lle chi'n gallu cael am ddim ar eich gyfrifiadur. A defnyddiwch llythyr ar gyfer y B i weld pwy gwerthoedd sy'n creu bod nhw'n dim ond yn cyffwrdd.